Soy Juan Biodonco, voy a grabar el 25.1 de categoría Advanced y RX. Barra de 20, disco de 2,5. Ahí están los discos de 10. Disciplina mata talento, boludo. Estaré con patas, pero no vale igual. Claro. Dame 2 segundos. Para Juan. Cuando Lea termine de hacer tatetí, cuando Lea termine de jugar al ahorcado. No, me ganó el otro, boludo. Puta madre. Era el otro lado. Sí, sí. Cuando vos me digas te largo lo. ¿Estaba Lea? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, va. Larga la tirada. Sí, bloquecito de magnesio allá en Córdoba nos salvó una banda. Barato, boludo, encima, ¿no? Sí, creo que 14. Pero es un buen bloque grande. Sí, sí, lo vi ahí. ¿No había magnesio en la compra? Sí, pero había un watt que tenía una transición y el magnesio estaba re lejos. Entonces nos cortamos un pedacito en el bolsillo y... Yes.
3:40. Veo, amigo. $4.30, Juan. $6.30. $7 y algo. $8.10.
10:30, Juan. Da 5. Último 5, Juan, dale. 12. 12 minutos, Juan. ¿Cuánto va? 13. Dan 3 minutos, Juan. Dale. 3, 2, 1, arriba. Dale, sí, dale. Dale, Juan, arriba, dale. Volvé rápido, no, así como dale. Último 9, Juan, dale. Hicimos 2 minutos. 5, 4, 3, 2, 1. Dale. Son 9, sacate encima, dale. 5-4, Juan, 5-4. 2, 3, 4, 5. Bien. Último 4. ¿Cuánto? 14-40. Dale. Dale, son 4, Juan, dale. Arriba. 1, 2, 3. Uno más. Uno más. Keeping, última. Acá. 1 minuto. Dale, sumar rep ahora. ¿15-30? Dale.
15 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. ¿Quién murió?